vi et fælles ståsted og et kompromis. Grønland har i dag fået en helt ny status i rigsfællesskabet. Grønland har også fået et helt nyt landsstyre, og Danmark har fået en helt ny statsminister. Jeg glæder mig til, at vi i samarbejde med jer og i gensidig respekt kan opnå endnu flere resultater til gavn for Grønland og for Danmark. Vi er klar over, at indførelsen af selvstyre forpligter os, men Grønland er parat til at påtage sig et større ansvar, fordi vi ønsker endnu mere selvbestemmelse. Det gør vi ved at være åbne over for omverdenen, for vi kan ikke komme udenom, at Grønland er en del af den globale verden. Grønland skal være et åbent samfund, hvor gæster modtages med varme og føler sig trygge. Vi skal til at finde et nyt ståsted i verdenssamfundet, men ikke på bekostning af vores grønlandske identitet, som vi vil holde i hævd, for forskellighed er jo en rigdom, som vi grønlændere skal bidrage med i verdenssamfundet. Vi bor i et land med storslået skønhed. Her kan man endnu opleve uendelig stilhed. Her kan man endnu opleve den uforlignelige friske luft. Her kan man opleve en vidtrækkende udsigt, og lysets forunderlige spil er en del af oplevelsen i en umådelig skøn og stor natur. Vi lever i et land, der har en vigtig geografisk placering. Med det nye skridt, Grønland har taget, vil vi holde et skarpt blik rettet mod nye muligheder og drage nytte af dem. Ved indførelsen af selvstyret i dag har Grønland opnået et andet vigtigt mål, nemlig rettigheden til undergrundens ressourcer. Det lykkedes ikke ved hjemmestyrets indførelse i 1979, men det er nu faldet på plads. Der er gået 30 år, og tiden er blevet moden, således at rigsfællesskabet kan tage skridt til, at Grønland også overtager dette ansvarsområde. Det er vi glade for, for når Grønland skal styrke sin selvbestemmelsesret, må vi også have det fulde ansvar for de indtægtsgivende områder. Det er store resultater, den nuværende kommission har opnået med selvstyreloven. Et stort og omhyggeligt arbejde er gjort færdigt, og de grønlandske repræsentanter har i hele processen arbejdet målbevidst og i fælles forståelse med hinanden. Men vi må huske, at forud for den sidste kommissions endelige resultater, så har en anden selvstyrekommission, som kun bestod af grønlandske medlemmer, arbejdet i 4 år på en betænkning, som dannede grundlaget for det resultat, vi også ser i dag. Jeg vil gerne sige hjertelig tak til alle jer, der har deltaget i de to kommissioner, både politikere og embedsmænd. I har arbejdet meget ihærdigt og loyalt i løbet af processen, og jeg ønsker jer tillykke med jeres flotte resultat. Men den største tak vil jeg nu rette til mine medborgere. Uanset hvem I er, så har I gennem jeres bidrag til samfundsudviklingen muliggjort det, vi har opnået i dag, nemlig selvstyre. Ved individuel indsats bidrager vi hver især til det folkelige fællesskab. I denne ånd af gensidig respekt, sammenhold og ligeværd skal vi videre som folk. Vores ret til selvbestemmelse som folk er i dag beseglet gennem indførelsen af loven om selvstyre, og hjertelig tillykke med det. Årets længste dag lakker mod enden, men det livgivende lys vender jo altid tilbage. Qujanarujussuaq. Tulliullunilu oqaaseqassaaq Qallunaat Nunaanni Naalakkersuisut siulittaasuat. Som aftenens anden taler er det mig en ære at præsentere Danmarks statsminister, And as the next one to speak, it's a pleasure to introduce the Prime Minister of Denmark. Tikilluaqqusiuk, byd velkommen til. Please welcome Lars Løkke Rasmussen. Deres Majestæt, Deres Kongelige Højheder, Deres Excellencer, mine damer og herrer. Rasmus Lyberth har skrevet et digt, der hedder "Det var en dejlig dag". Og i virkeligheden er det nok svært at finde på nogen mere rammende beskrivelse for dagen i dag end netop Rasmus Lyberths digt. Han skriver: "Det var en dejlig dag, da mennesker var glade. Der kunne jeg mærke, at håbet var til stede for at bane vej." Og netop sådan en dag har det været i dag. En dag med glæde, en dag med håb. Og jeg er selv både glad, stolt og beæret over at være med til at fejre det grønlandske selvstyre. Grønland og Danmark er knyttet sammen af vores fælles historie, ligesom mange grønlændere og danskere er knyttet sammen af en fælles familiehistorie. Og vi har i fællesskab banet vejen for selvstyret. Nu skal der skrives et nyt kapitel i vores historiebog, og det er et kapitel, som i høj grad er op til den unge generation af grønlændere at skrive. Der skrives nok på et blankt blad, med alle de muligheder, det giver at skrive på et blankt blad, med alle de risici, det giver at skrive på et blankt blad. Men det blanke blad er i direkte forlængelse af det forudgående kapitel, hjemmestyrets 30-årige kapitel, og det har rustet de unge godt til opgaven. Gennem årene med hjemmestyret er Grønland blevet mere økonomisk selvbærende. Stadig flere grønlændere har fået en uddannelse, og det er blevet muligt at tage flere uddannelser her i Grønland. I dag har det været en fornøjelse at se, hvordan også studenterhuerne har præget gadebilledet i Nuuk. De oprindelige inuitter rejste hen, hvor der var fangstdyr, og hvor der var mulighed for overlevelse. De formåede at tilpasse sig barske forhold med stor opfindsomhed, med stor kreativitet. Og denne oprindelige evne er der fortsat brug for. Tilpasningsevne, kreativitet og opfindsomhed. Og i dag er fangstmarkerne flyttet andre steder hen. I dag rejser de unge grønlændere efter viden og kundskaber inden for Grønland eller udenfor. Og sådan skal det være. Både grønlandske og danske unge får værdifuld viden og inspiration ved at læse i udlandet. Pointen er, at de skal hjem igen. De skal hjem og bruge deres viden og deres evner til gavn for deres land. Dagen i dag er ikke bare en dejlig dag, fordi vi fejrer selvstyret. I dag er det også Grønlands nationaldag. Det er årets længste og lyseste dag. Men det er nu ikke alene derfor, at jeg vil tillade mig at se lyst på det grønlandske samfunds fremtid. Det er fordi, jeg oplever en ny, selvbevidst og stærk generation af grønlandske unge. En generation, der står klar til at tage over, hvor hjemmestyret slap, og bygge det grønlandske selvstyre op. I løbet af dagen er det blevet til mange skåle, mange smil, mange hurraråb. Og der er meget at skåle og smile og råbe hurra for. Man kan mærke den spirende optimisme. Man kan mærke en ny tro på fremtiden. Og denne spirende optimisme og denne nye tro på fremtiden, den skal vi bygge videre på, den skal I bygge videre på, når festen er slut og hverdagen på ny indfinder sig. Derfor vil jeg foreslå, at vi rejser os og udbringer et leve. Ikke for selvstyret, ikke fordi jeg ikke vil råbe leve for selvstyret, men det har vi gjort i dag, men for den grønlandske ungdom, der skal bære Grønland frem, og som skal udfylde de nye fantastiske rammer, vi i dag har skabt for, at Grønland selv tager sin skæbne i egne hænder. Så hvis I vil rejse jer op, så vil jeg gerne, om vi udbringer et trefoldigt leve for den grønlandske ungdom. Den grønlandske ungdom længe leve. Hurra! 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 Tak skal I have. Kingulliullunilu oqaaseqartuussaaq ataqqinartorsuaq dronningi. Og nu er det mig en stor ære at præsentere Hendes Majestæt, Dronningen af Danmark. And now it's with great honor that I introduce Her Majesty, the Queen of Denmark. Hver gang vi planlægger et besøg i Grønland, glæder jeg mig. Jeg glæder mig til gensynet med den storslåede og uendelige natur, til farverne, lyset og på denne årstid blomsterne, som er på vej. Alt det, som i et halvt år har været nedfrosset og begravet i sne, løses op, og naturen viser sig i al sin mangfoldighed. Vandet strømmer atter frit, og menneskene glæder sig og liver op med sommerens varme. Nu står solen højest på himlen. Ja, i store dele af landet går den slet ikke ned. Det er Grønlands nationaldag. I dag, den 21. juni 2009, er loven om Grønlands selvstyre trådt i kraft. Loven er udtryk for, at der nu er skabt et helt nyt grundlag for relationerne mellem Grønland og Danmark. Loven bygger på en erkendelse af, at det grønlandske folk er et folk i folkerettens forstand med ret til selvbestemmelse. Med loven er det ønsket at sikre den størst mulige grad af ligeværdighed mellem Grønland og Danmark, og at øge det grønlandske folks selvbestemmelse i videst mulig omfang inden for rammerne af rigsfællesskabet. Loven om Grønlands selvstyre er en naturlig fortsættelse og udbygning af den grundlæggende idé bag hjemmestyreloven, hvorefter beslutninger om udviklingen af det grønlandske samfund træffes af det grønlandske folk. Loven er grundlaget for, at Grønlands Landsting, Grønlands folkevalgte forsamling, fortsat kan arbejde til gavn for hele befolkningen. Det er mit håb og min sikre overbevisning, at dette arbejde vil bære frugt og blive til glæde. Et overvældende flertal af den grønlandske befolkning stemte for loven i november sidste år, og viste dermed klart sin vilje til i fællesskab at føre dette projekt igennem. Efter festdagen i dag kommer hverdagene, hvor alle kræfter skal sættes ind for at løse de mange opgaver, som melder sig, og for at tage fat om de problemer, som heller ikke det grønlandske samfund er fri for. Det er nogle af de store udfordringer, som man står overfor. Det er de unge og opvoksende generationer, som skal sikre Grønlands fremtid. De skal være godt rustede til at møde den tid, de lever i, sådan at de er sig deres arv bevidst, men ikke lader sig skræmme af alt det nye. Mine og prinsgemalens første besøg ligger nu mange år tilbage. Det var et andet Grønland, vi dengang mødte. Men siden har vi kunnet følge udviklingen og de mange forandringer, der er sket. Bedre og hurtigere samfærdselsmidler har knyttet landet tættere sammen. Ændrede beskæftigelsesmuligheder og nye bosætningsmønstre har sat sit tydelige præg på såvel byerne som bygderne. Bevidstheden om eget værd er blevet mere udtalt. Medindflydelse og medansvar for Grønlands udvikling har styrket ansvarsfølelsen og selvforståelsen. Viljen til at kunne og ville selv er blevet mere udtalt. Det grønlandske folk er i dag meget bevidst om sin egen kultur og om sit sprog. Men de moderne kommunikationsmidler gør også, at den store verden udenom trænger sig på, og Grønland bliver år for år mere inddraget i det internationale samfund, med alt hvad dette indebærer af fordele og ulemper. En udfordring for ethvert samfund i dag, uanset de geografiske afstande. Også Grønland åbner sig nu i forhold til den omliggende verden for at indtage sin naturlige plads i verdenssamfundet. Grønlands fremtid vil fortsat være tæt forbundet med Danmark. Vi er knyttet sammen i et fællesskab, der rækker flere hundrede år tilbage i tiden, og der er stærke bånd mellem det grønlandske og det danske folk. Mangfoldige er de opgaver, der er løst i samarbejde mellem danske og grønlandske myndigheder. Vi kender hinanden. Vi har tillid til hinanden. Og vi kender hinandens evner og formåen. Grundlæggende er vi besjælet af det samme ønske, nemlig at skabe et bedre samfund for vore befolkninger. Der har under hele selvstyreprocessen været enighed om, at det, vi sammen har bygget op over mange år, er det fundament, der skal bygges videre på. Selvstyreloven er det nye grundlag, som samarbejdet skal bygge på. Jeg føler mig overbevist om, at denne nye lov vil være til gavn for rigsfællesskabet. Jeg ser frem til et fortsat tæt og fortroligt samarbejde mellem Danmark og Grønland. Både prinsgemalen og jeg, og kronprins Frederik og kronprinsesse Mary, har set frem til denne dag med stor forventning. Vi glæder os over at kunne deltage i denne historiske begivenhed, som gælder både Grønland og Danmark. For vi har fra første gang, vi stiftede bekendtskab med landet og folket, følt, at der eksisterer en stor og gensidig hengivenhed imellem os. Sammen ønsker vi alle fortsat lykke og fremgang for Grønland og det grønlandske folk. Gud bevare Danmark. Guutip Kalaallit Nunaat pariliuk. Aap, maannakkut tassa Katuami nerereernerup kingorna oqalugiarnerit ingerlanneqareersut. Tassa kingulliulluni oqalugiarpoq ataqqinartorsuaq dronning Margrethe. Taakkua tassa Kuupik Kleist-iulliuvoq, statsminister Lars Løkke Rasmussen, taavalu oqareernittut dronning Margrethe, ataqqinartorsuaq Margrethe oqalugiareerpoq. Taava maannakkut maani oqaloqatissatsinnik iluatsitsilluarluta maani nikorfavoq oqaloqatiginiagara Julia Hardenberg. Julia, ilisimaneqarputit eqqumiitsuliortutut atuakkiortutut, ilami aamma suliarpassualittut Kalaallit Nunaannut tunniussaqarlualereerputit suli inuusutsigalutit. Taakku tikikkumaarpagut. Siullermik illit suli inuusukkavit aammalu namminersorneq eqqunneqarmat siullermik pilluarit. Qujanaq, ilissilu aamma. Siullermik sammerusuppara tassa illit inuusupputit ullaaq manna iteravit nunarput namminersulerluni inuiattut ullorsiornerput iluatsillugu namminersorneq aallartippoq. Qanoq misigisimavit? Nuanneqaaq, makikkatta meeqqagut siulliullugu pilluaqqujartorpagut, meeqqagut angajullersarput 9-iugaluanik ukioqarpoq. Nalunngilaa susoqarnersoq. Nukarliillu ukua, nukarleerarsuaq marluliisussaq novembarimi aappaalu pingasuliisussaq. Tassa aamma pilluaqquagut kisianni naluaa iluamik susoqarnersoq. Kisianni pingaartipparput meeqqat ilaa paasitissallugit ullumi ulloq pingaartorujussuusoq. Tassa ilaatigut illoqarfimmi uani Nuummi Blokpeersuarmi kikkut tamarmik takusinnaasaanni, takusinnaavarput kalaallit erfalassuat. Aap, aap. Taannaavoq illit suliat. Ja. Sunaana taanna suliaq? Tassa kalaallit erfalassuat Blok B Iigarsuaq tamakkingajallugu suliarinikuuara innuttaasut atisai atisakuilu atorlugit. Krydsfinerpladersuit 35, taakkua atisanik nippussuuffigeriarlugit, taava kingorna kalaallit qalipaataanik, erfalasut qalipaataanik qalipallugu qallerlugit. Taava ungasiani imaat erfalasoq kusanartorujussuuvoq imaat maneqqissaannginnami, qanilliartorlugu ersarissiartorluni ila sumi sanaajunersoq imaat killitsimaarnarsinnaasorujussuuvoq isiginnaarlugu immaqa iluamik isiginnaarlugu takuneqarsinnaavoq meeqqaqarleerai ila. Taava immaqa inersimanerusoq immaqa tujuulukua ila. Taava erfalasutta ila innuttaasui arlaatigut qanilleriasaassagami ila takussutissartaa innuttaasut takussutissartaa ila ersarissigami. Tassa namminersorneq eqqunneqaraluttuartillugu Blok B-mut nivinngarneqarpoq. Taanna ilinninngaanniit tunissutaava? Tassa Namminersornerullutik Oqartussat suleqatigalugu tassa suliaavoq inuusuttuaqqallu taakkua piorsaavimminiittut suleqatigalugit. Julia Hardenberg, tassa illit ilisimaneqarputit aallartikkatta oqaatigereerpara eqqumiitsuliortutut aammalu atuakkiortutut. Namminersorneq eqqunneqarpoq. Nuannaarnerinnaanngilaq. Aqagu ulluinnanngoqqittussaavoq, ullumikkut nalliuttorsiorneq naappat. Illit inuiaat kalaallit namminersulersut eqqarsaatigalugit qanoq qanoq neriuuteqarpit? Uanga isumalluaqaanga. Aamma neriuuteqarpunga innuttaasut tassami uani immitsinnut tatiginnissuserput. Ilutsinnut ila inoqatitsinnut tatiginnissuserput, kalaaleqatitsinnut tatiginnissuserput tassani takussaagami angernitsinnut. Taava taanna tatiginnissuserput ulluinnarni aamma takussutissanngortittariaqassavarput. Taavalu aamma iliuuseqarnitsinni takutillugu. Soorlu assersuutigiinnarlugu ippassaq Nuussuarminngaanniit Nuup tungaanut biilerlunga kisima ilaasoqannginnama. Taava busstoppstedimi inuit utaqqisut bussit saneqqunnissaanut nikorfassaq utaqqisut takuakka eqqarsarlunga: Nej, uninniarpunga, asuli saneqqutiinnarnianngilakka. Unippunga taava neqeroorfigaakka biilimik ilaaqataasinnaanerannik ila. Tassa taanna namminersulernissamut aamma taanna ulluinnarni iliuuseerannguatsinni taanna takussutissaavoq aamma. Imaluunniit soorlu aamma soorlu meeqqerivinni soorlu meeqqatta angajoqqaavut ataatsimiigiaqquneqaraangamik imaluunniit arlaatigut sutitseqatigiittoqarnialeraangamik tassani aamma takutissinnaavarput ila suleqatigiinneq, akaareqatigiinneq. Tassaniippoq iliuuseqarnissaq. Ulluinnarni iliuuseerannguit soqutaarpasinngikkaluarsinnaasut ila arlaatigut kisianni iliuuseqarfigalugu tassani takussutissaasarput ima innuttaasut iluminni suleqatigiittarnerat. Inuusupputit aammalu suliarpassuaqarputit. Ammasuunissaq qanoq pingaaruteqartigisorai? Ammasuunissaq uanga isumaqarpunga uagut kalaallit ammasuujuaannartuunikuusugut. Aamma qangali nalunngilarput imaat arferniartartullu ilaa nalaani maannartarallarmat ammasuujuaannarnikuuvugut. Una taamaallaat apeqqutaaginnarpoq ilaa aamma uanga imaat pingaartippara ammanitsinni uagut arlaatigut tunuliaqutitsinni imaat pilliuteqartariaqannginnissarput ilaa namminneq pingaartorujussuussaaq uanga nammineq imaat aallaavipput atorlugu ilaa ammasumik avataaniit suleqateqarsinnaanissarput. Julia, tassa ilaatigut maani Katuami aamma saqqummersitsinitit ingerlapput uani igalaarsuarmi takuneqarsinnaapput kiinnat assigit. Aap. Taakku qanoq oqariartuuteqarpat? Tassa ilaa uagut immikkut qaaqqusaat allatut peqataaqqusaagatta periarfissinneqarluta. Taava uanga kisianni aamma tassa pinnersaanissamut periarfissinneqarama uku igalaarsuit ima saaguusarsuarmik matuneqarmata qaquunnassanngimmata. Taava uanga eqqarsarsimavunga innuttaasut maani periarfissaqanngitsut unnuk peqataassallutik. Kiinaa ima atorluarpakka. Kiinaalu assilinikuusakka inuit assigiinngitsut kiinaa qalipallugit igalaarsuarmi nivinngarsornikuuakka. Taava taakku arlaatigut ilaa innuttaasut avataaniit peqataatippakka. Naggataatungaatigut tassa naggasiinnginnitsinni takutitaqarusuppunga aamma inunnut. Tassa tallimanngorpat saqqummersitsinissamik pilersaaruteqarputit. Aap, aap. Taannali tikitsinnagu inuiannut takuteqqaarusuppara. Aap. Kjoleliorsimavutit. Ja, ja. Ima Nina Motzfeldt Jensen mersugaa, saqqummersitsinissatsinnut tallimanngorpamut titartarnikuusara eqqumiitsuliortut pingasut, taavalu designerit pingasut, oqaaseq namminersorneq, tallimanngorpat saqqummersitsinissamut eqqumiitsuliortut pingasut, Taavalu aamma atisaliortartut designerit pingasut, oqaaseq namminersorneq aallaavigalugu imaat, atisalioramik. Uangalu aamma peqataallunga tassani. Uanga aana peqataanissamut saqqummersitsinissamut tallimanngorpamut ilassutissara. Kisianni allaassutigiinnarpara tallimanngorpat uanga kingullermik saqqummersittassammat, qallunaat erfalassuanik sulutaqassammat, ila, suloqassammat, ilami suli imaat namminersulivinnginnatta. Suli nammineq sulutaanngilagut. Ja, suu. Kaajallalaarsinnaaguit. Suu. Tassa kalaallit erfalasuat ilisarnaatigilluarlugu saqqummersitsileruit ilanngunniarpit. Suu, taamaaliorniarpunga. Julia L. Hardenberg, qujanarujussuaq matumani oqaloqatigitsiarsinnaagakkit. Suleqataalluarniarnalu namminersornermut peqataanissami. Qujanarlu oqaloqatigigakkit. Qujan illillu. Pilluaritsi. Qujanaq. Tassa Julia L. Hardenberg taamaalillugu oqaloqatigereerparput. Tamatuma kingorna aamma oqaloqatissatsinnik tassa isumaqatigiissuteqaqanneratta. Taamatut maani ilaatigut aamma politikeritoqaasimasoq oqaloqatiginiarlugu isumaqatigiissuteqarfigivarput. Tungaanut eqqartorsinnaavarput tassa maani qaaqqusat issiavimminnit nikuikaapput maanilu assigiinngitsunik oqaloqatigiinnerit ingerlanneqarlutik neriuutigivarput iluatsittumik oqaloqatigiinnissinnaassalluta. Malunnarpoq qaaqqusat assuffattut maani nerilluarsimaarpasillutik. Maanga inersuarmut katersuuteqqimmata. Tassa nuannerluinnarpoq uterfigeqqilaaraanni una Juliap suliarpassuisa ilaat. Maani aamma tusatsiaratsigit aammalu pilersaarutaat tallimanngorpat saqqummersitsinissaminut taamatut oqaluttuussinnaammatigut. Maani qaaqqusat nikuissimaleriarmata inuusuttatta ilaat tassa Aviaq oqaloqatigiinnissamut piareeqqavoq. Maani oqaloqatiginiarpaa tassa Inatsisartuni ilaasortaq Juliane Henningsen aamma taannaavoq Folketingimut ilaasortaatitarput. Aviaq takanna. Ja. Siullermik Juliane Henningsen pilluarit. Inatsisartunut qinigaaqqipputit. Aammalu nunarput sinnerlugu Folketingimut ilaasortaallutit. Inuiattut ullorsiornitsinni minnerunngitsumillu namminersornerup eqqunneqarnerani illit ullumikkut qanoq misigivit? Assorujussuaq nuannaarpunga aamma killitsisimaarpunga aamma ippassarli unnukkut nipilersortoqarnerani aamma malunnarsuila nipilersornikkut taalliornikkullu uagut ingerlatsisorisimasagut aammalu siuttorisimasagut tassaasut kulturikkut inuit pisuussutigut taakkulu aamma ippassaq takutippaat ilumoortumik misigissuseqarluta namminersorneq eqqukkipput aammalu tatigalugu uagut nammineq akisussaaffimmi annerusumik pisinnaalluta siunissami. Assorujussuaq nuannerpoq, ulloq naallugu ulappugut kisianni soorlu qasujuittutut pissusilersulertugut nuanningaarmat, misigisaq ataatsimoorluta silalu nuannersupilussuulluni. Massakkut nunatta oqaluttuarisaanerani allannguinermik pisoqarfiuvoq. Naalakkersuinikkut siuttut nikipput. Inuusuttorpassuit qinigaapput. Suleqqinnissanut ilinnut, illit suleqqinnissannut qanoq isumaqarpa? Assorujussuaq nuannerpoq allannguisoqarnera. Taanna aamma inuusuttut oqariartuutigisaat maannakkut uagut akisussaaffimmik tiguseqataarusuppugut. Taanna inuiaqatigiinnit ilassilluarneqarmat aammalu inuiaqatigiit inuusuttorpassuarnik taasinerisa aamma takutippaat inuusuttut tatigineqartut aamma namminersorneq eqqunneqarnissaat. Taanna isumaqarpunga qiimanartoq, neriunnermillu tunisusoq. Kisianni aamma pissanganartorujussuuvoq ila inuusuttuulluni politikkimik isernialerluni, misilittakkanik aamma pisariaqartitsinartarami. Aamma illuatungaani ila nutaaliornermik eqqarsarnerput sapiissuseqarnerput pisariaqartittarami. Taamaattumik illoriisillugit tapertarilluta ingerlasussaavugut nutaat pisoqqat aamma taanna apeqqutaavallaarunanngilaq kisianni kinaluunniit piumassuseqartoq maani nunami sullissinissaminut tikilluaqqusaasut paasivarput aamma assigiinngitsorpassuit inuit qinigaammata qujanartumik. Ullumi Josef Dosie Motzfeldtip Oqalugiarnermini ilaatigut eqqaavaa inuusuttut nukissanik nutaanik tunisisut. Aammalu kaammattuilluarsimasut. Nukissanik taamaattunik kivitseqataavusi. Nunatta ukiuni tulliuttuni namminersorluni ingerlanissaa qanoq takorloorpiuk? Takorloorpara inuusuttuulluta uagut takorluukkagut piviusunngortissagigut. Nuna namminersuleriartortoq maannakkut namminersulersoq tassa toqqammavissarput tiguarput. Taava uagut apeqqutaaginnarpugut qanoq ililluta taava ingerlaqqinniarnerluta. Kisianni qularnanngitsumik eqqarsaatigut uaniittussaapput atugarissaarnissaq inuiattut. Kisianni aamma namminersulivinnissaq taanna anguniagarisarput taanna assorujussuaq eqqarsaatitsinniippoq aamma angussaqqaaripput upperaara. Juliane, qujanaq apersorsinnaagakku unnussiorluarinalu. Qujanarsuaq, tassa iluatsillugu aamma pilluaqqusinera tamatumuuna apuukkusuppara, ulloq nuannerpoq aamma neriuppunga sinerissami atorluarneqartoq taamatulli. Qujanaq. Ilumut neriunaqaaq. Qujanaq. Qujanaq. Aap, tassa maani qaaqqusat siassimapput maani, maanilu suli inunnik aamma pingaarutilinnik oqaloqatissarsiornerput iluatsipparput. Tassa Otto Steenholdt, politikeritoqaq, maanga inississavarput. Siullermik Otto Steenholdt. Nunarput namminersulerpoq, pilluarit. Qujanaq. Ilissinumi. Ullumi ulloq inuiattut ullorsiornerput iluatsillugu nunarput namminersulerpoq. Illit nunatta oqaluttuarisaanerani politikkikkut aamma sulilluarsimasunut nuimasuunut ilaavutit. Ullaaq iteravit. Qanoq misigisimava? Ilisaraara. Soorlu qanga una massakkut naasutut oqaatigineqarsinnaasoq namminersornerulluni oqartussaaneq. Kommissionimi qasunartumik pissanganartumillu suligatta. Taavalu nunatsinni taasissutigineqarluni taamanikkut akuerineqarmat. Taamanikkulli ullaakkut iterluni. Naaggaarneqassava, akuerineqassava, taanna nalornineq qaangiuttoq. Inunnut qinersisutsinnut oqaatigisarput akueriniarsiuk, akuerineqarmat. Aqagukkut festerarlutami oqarta. Aqagukkut aatsaat taama nuannertigisumik suliaq qinersiartunut oqaatigisarput akueritsiarsiuk, akuerineqarmat. Politikeriulluni taamani nuannersoq ullaaq manna aamma taamanut misigisimavunga. Danmarkimi Kalaallit Nunaata akornanni 4 tiimit assigiinngissut iteriarujussuarnermik kinguneqartartoq. Ullaatungaa sisamannguliinnartoq seqinerlu nuiartulersoq takuakku. Aamma tassa taanna eqqarsaatiga. Kalaallit qinnuigineqarnertik akueraat oqarfigineqarlutik sulissaasi. Aammalu raatiukkut apersorneqarlugu oqaasera maanna oqaatigeqqissavara taamanikkut ilumoorutigaaratsigu imanna oqartugut kinaluunniit tamussarneqassanngilaq nammineq sulisanngikkuni. Soorluuna taanna aatsaat massakkut aamma pingaarnerulertigisoq taamanikkut una qaangiuttoq eqqaallugu massakkut suli ilungersunarnerusinnaavoq iluamik qannaq tikillugu suleqataanngikkaanni. Taamaattumik kissaatigisara aajuna piumasarput pivarput taannalu sulinissamik kinguneqarpoq. Siunissami, tassami. Sulinissamik piumasaqarpoq. Tamanna nunaqqatitta tamattalu qamuuna paasisariaqarparput. Nunatta oqaluttuarisaanerani allannguineq pivoq. Siuttutoqqat nikipput. Aquut ukiorpassuarni illit ilaatigut peqataaffigisarsimasat allanik tiguneqarpoq. Tamanna illit qanoq nalilersinnaaviuk? Angalaarneq nuannaraara. Nalunngisakka angallavigigaangakkit uanga nalunngilluaqqissaarpakka. Aamma politikkimi taama oqaatigineqarsinnaavoq sivisuumik sulereersimalluni aqqut nalunarunnaartarpoq. Kisianni nutaaq aallarneraangat oqartarpugut kalaaliusugut ilisimasortaqarluta ingerlassaagut uagut taanna nalunngitsutut oqaatigalugu ingerlariassagaluarutta ikkarleratarsinnaagatta. Tassa taamaattumik massakkut nutaaq aallarnertoq neriuutigilluinnarpara aamma ilisimasortaqassasugut imaappoq politikkereqassasugut aamma ingerlatsiniarnermik ilisimasaqarluartunik Taakku pitsaasumik qinersimasagut siuttoralugit ingerlaassagutta isumaqarlunga kalaallit oqartaasiat ilisimasortaqartilluni ikkarliffiunngilaq. Taanna kissaatigilluinnarpara Kalaallit Nunatsinni aamma eqqaamaneqassasoq. Ikkarluit sumiittut eqqaamaqquatit? Tassa ikkarluartuaannarpoq ilisimanngikkaanni angallammut ilaasunut tassa oqarta umiatsiaamiippugut tamatta inuiaqatigiit ataatsimoorluta. Ingerlatsisut iluamik ingerlatinngippatsigut nalusatsigut aammalu nammineq nalusamikkut ingerlaatissagunitigut tassa taanna ernumanartua. Kisianni ilisimasortaqarutta paasinnilluarsimasunik nalunngitsunik isumaqarpunga annilaangateqarnata ingerlasinnaassasugut. Tassa ilaatigut pissutsit allanngorput, nukiit nutaat takkupput, nutaaq aallartippoq. Isummat nutaat, nukiit nutaat, naligiinneq ataatsimoornerlu tunaartarineqassasut ilaatigut aamma siunniunneqarpoq. Taamaattoqarnera illit politikeritoqqatut qanoq isumalluarnartoqartigisoraajut? Ila allaanngivippoq soorlu nunatsinni ukiuni kinnerat unnuaqaqqarsiorluta pisarnitsitut assigulluinnartut uanga eqqarsaatigaara. Soorlu oqartoq nutaaq aajinnga. Pisimasut kingumut qiviarlugit qutsavigaagut. Kisianni siunissaq tamanna oqartarpugut nalornillugu. Kisianni nuannarisara kammalaatiga toqoreersup taalliaa nuannarisarput oqaatigissavara assaat eqissimasut siunissaq aalajangersuussavaat. Otto Steenholdt, tassa maannakkut illit Danmarkimi najugaqarputit. Namminersornerlu nalliussiartorlugu maaneeqataavutit. Tamanna ilunni qanoq misigissutsinni maani nereqataaneq nalliuttorsiornerlu qanoq misigissutsinni misigititsiva? Tassa imannak uanga angisoorsuartut uani isiginanga oqaannarpunga namminersornerulerneq aallaqqaataani oqaatigisaa ilungersuullugu suliarisimasarput. Taanna aqqutissiuivoq. Taama oqartariaqarpugut. Ilaasortaasimasugut tamatta tassani aqqutissiueqataasimavugut uunga killilluta. Taavalu taanna uagut nalunngisarput killiffipput. Innersuupparput allanut ilissi aajuna ingerlatassarsiuk. Taamatut uanga misigisimavunga. Tassa aquut allat tiguaat. Aquut allat tiguaat kisianni nalornissagunik aamma siuttoqarlutik ikkarlinnaveersaarutissaminnik. Taanna uagut Kalaallit Nunaanni nalunngisarput neriullunga aamma taamatut naalakkersuinikkut ingerlaasitsinni atorneqassasoq. Nalusamut akuersineq tassa taanna ajornerpaaq. Paasilluarlugu sunaanersoq kingunissaat suusinnaasut, iluaqutaasinnaasut imaluunniit oqasutaalersinnaasut suunukua. Taakkua tassa oqallinnikkut, isumaqatigiinnikkut ingerlanneqarpata, isumaqatigiillutalu. Isumaqarpunga umiatsiami ilaaqataasugut, aquttarput kisiat pisuutinnagu, ataatsimoorluta isumaqatigiissasugut, aqqut una atussavarput, ikkarloqanngitsukkut ingerlaniarsarissaagut. Kisianni umiatsiamiittugut isumaqatigiittariaqarpugut allatut ajornaqaaq. Uatsinnut ajoriinnarata, uatsinnullu isumaqatigiilluta oqarta. Kiisami nammineerluta aalajangiisinnaanngorpugut, taanna atorluassavarput, taannalu Kalaallit Nunaata qularnanngivissumik pilluaatigissavaa. Aap, naggataatungaatigut, imaluunniit naggataatigut. Tassa illit politikkikkut suleqataaffigisimasannut ullumikkut ulloq siunissamilu ingerlariaqqinnissaq pillugu politikeritoqqatut qanoq inuiaqatinnut oqaaseqarusussinnaavit? Inuiaqatigut pilluaritsi. Akisussaaffik annertoorujussuaq tiguarput, imaluunniit tiguarsi. Kinaluunniit suleqataarusunngikkuni anguniakkamut kinguarsaataasinnaavoq. Neriuutigilluinnarpara kalaaleqatigut massakkut ataatsimoorlutik isumaqatigiillutik siunissaq taama pingaaruteqartigisoq ingerlanniassagaat. Uanga massakkut nunarput qimakkallarlugu Danmarkimiippunga, kisianni eqqarsaatikka tassanittuarput. Suliaq aallarnerigarput massakkullu unanngitsoq. Assupilorujussuaq qamuuna kissaatigaara iluatsittumik ingerlassasoq. Soorluuna aamma taamaattussaannguatsiartoq. Pilluaqqugaarpakka nunatsinni qinersisimasut taama amerlatigisut akuersisut. Paasigakku siunniunneqartoq. kalaallit inuiaqatigiit isumaqatigigaat. Tassa uagut qinigaasartugut, nakuussutigut, qinersisugut, taakku aalajangiipput tassuuna ingerlassasugut, taannalu qinikkat nuannaarlutik aqqutigissavaat. Otto Steenholdt, qujanarujussuaq. Namminersornerullu eqqunnerani inuiattullu ullorsiorluarnissannik kissaallutit, unnussiorluarina. Qujanarujussuaq, ilissilu nunaqqatigut tamaavisa pilluaritsi. Qujanarujussuaq. Aap, tassa taamaalilluta oqaloqatigereerparput politikeritoqqat ilisimaneqartut ilaat Otto Steenholdt. Maannakkut pisussanut tullinnguuttunut ikaarsaartussaagatta ilaatigut maanngaanniit unikkallarluta pisussaassaagut, pisullu tulliuttut ingerlaqqittussat, tassa operamik tusarnaartitsinerit ingerlanneqartussaapput, tassa Ida Heinrich aamma Josef Lund Josefsen taakku tusarnaartitsisussaammata. Tassa aatsaannguaq maani aqutsisup Julia Berthelsenip qaaqqusat aggersarpai. Tassuugu Ida Heinrich aamma Josef Josefsen operamik erinarsussammata. Maanngaanniit maanga uteqqinnissarput. Ilimanaateqanngimmat maanngaanniit qujasariaqassaagut, tassa operamik tusarnaartitsinissaq tassuugu ingerlanneqartussaavoq, aammalu tamatuma kingorna Nivi Nielsen tusarnaartitsiumaartussaassalluni. Maanngaanniit qujavugut unnullu. Naamik, qujassanngilagut, utoqqatserpunga, tassa ilaatigut nalunaaqutaq 10 missaani taamatullu qaangilaarnerani Naalakkersuisut siulittaasuat aamma ataqqinartorsuaq dronning Margrethe taakkua qitittussaapput. Utoqqatsissutigaara kukkusumik paasissutissiileraluarama. Tassa taakkua pisussaapput aamma taakkua siuliini taasakka aamma tassa operamik tusarnaartitsinerit Nivi Nielsenillu tusarnaartitsinissaa aamma taakku piumaartussaapput. Tassa maannakkut Katuami nereernerup kingorna isut taamatut ingerlaneranni maani qaaqqusaat ilaanni aamma oqaloqatissartigujugut, Per Rosing Petersen, siullermik namminersulernitsinni pilluarit. Qujanaq illittaarlu aamma kalaallit tamatta pilluarta, ilumut ulloq nuannersoq. Puiunaatsoq ullumikkut nalaallugu nuanneqaaq, tupinnaqaaq aamma qanorluunniit oqassalluni nalunartarpoq. Nuanneqaaq ullumi. Tassa nunatsinnut namminersorneq eqqunneqarpoq. Ilai inuit oqalupput siusinnerusimasariaqaraluarpoq, kisianni ullumikkut tassa nallermat tassa ajunngilaq aamma taamaassooq. Illit nunatta suleriaqqinnissaanut imaluunniit ineriartoqqinnissaanut sulinissaq qanoq ittoq takorloorpiuk? Tassa sunaluunniit anguniagaq issiaannarluni anguneqarsinnaaneq ajorpoq. Taanna nalunngilarput. Siunissarput neriuuteqarfigersorujorujussuuara, soorlu oqalugiaqattaartut aamma oqartut inuusuttut neriunaateqarluarput, nunarput sorpassuarnik pisuussutinik ulikkaarpoq. Assorulaarutta angusassagut naassaanngitsut, sooq qallunaat oqartarnerat orpippassuaq orpeqangaarmat takuneqarsinnaanngilarluunniit. Uanga taamani nunarput takorloortuarpara. Kalaaleqatikka tatigeqaakka. Taamaattumik siunissarput ernumaginngilluinnaqqinnaarpara. Aamma massakkut alloriarneq nutaaq sorpassuartigut nutaatut isikkoqarluni neriuuteqarfiullunilu ingerlariaqqippoq. Ila qinerseqqammerpugut, suna tamarmi nutaajutut ippasippoq, taamaattumik taanna alloriarneq uanga neriuuteqarfigeqaara sorpassuartigut, sutigut tamatigut, inuiaqatigiit isigissagaanni, Naalakkersuisut nutaat, Inatsisartut nutaat, suna tamarmi taamannak isikkoqarpasittutut uanga nalilerpara. Nunatta oqaluttuarisaanerani pisoq angisooq tassa ullumikkut pivoq, namminersulerpugut. Taamaattoqarnera eqqarsaatigalugu ulloq ullaarnani eqqarsaatigissagaanni ullorsiorneq illit qamuuna misigissutsikkut arlaatigut attuisimassavat? Ilaana assorujorujussuaq qamuuna ullaarnganiilli misigissutsikkut attorteqaqattaaqaanga, kingumut eqqarsaatit, siumut neriuutit eqqarsaatigalugit suna tamarmi taamannak attortinnartutut ippoq. Pisorpassuit nuannersut, puiunaatsut, uagut tassa utoqqalerujussuarnitsinni aamma kingumut eqqartuisarnitsinni aamma nuannersutut isigisartagassagut amerlasoorparparujorujussuit ullumi. Taamaattumik ulloq nuanneqaaq. Aamma naassuarput nuannaarluta aamma siunissamut neriulluarluta annertoorujussuarmut naajumaarparput. Aap, utoqqarsuanngornissaq eqqaariarakku. Maannakkut qinikkat nutaat Inatsisartunut isertut inuusukaarsuupput aammalu piumassuseqarlutik. Taakkununnga qanoq isumalluartigivit? Isumalluaqaanga, tassa sunaluunniit uanga aamma ukiut qulit qaangiupput qinigaaqqaarama taamani piumassuseqarlunga annertoorujussuarmik tunniussiumallunga inuiaqatigiinnut, iserama tamakku eqqaamallugit neriuuteqarfigeqaakka ukua Inatsisartut nutaat inuusuttorpassuarnik ilaqartut, taamaattumik tatigilluinnaqqinnaarlugit neriuuteqarlunga pisussat ornillugit peqataajumaarpunga, inuiaqatigiit akornanni uanga suleqataassuunga, taakkua Inatsisartut inuiaqatigiit sullikkumaarpaat assigiinngitsunik aqqutisiuillutik, taamaattumik ernumaginngilluinnaqqinnaarpakka, neriuuteqarfigeqaakka taamannak angusaqartitsilluarnissaat nunatsinni. Tassa ullumikkut ulloq nalliuttorsiorfiuvoq. Oqaloqatigisatta siuliini aamma oqaatigivaat aamma oqalugiartut statsministerip aamma Kuuppiup aammalu ataqqinartorsuup dronning Margrethe oqalugiaammini ilaatigut aamma taasaanut ilaavoq. Ullumikkut ulloq nalliuttorsiorfiuvoq. Aqagu ulloq tassa suliffik. Suliffik taanna pioreeraluarpoq, kisiannigooq sulinissaq taanna annertooq pisariaqarpoq. Illit politikkikkut aamma sulialittut qanoruna sulitiginiartugut tamatta? Tassa isumaqarpunga aallaqqaammut oqarnittut assorortariaqarpugut, sulisariaqarpugut, sunaluunniit anguniagaq issiaannarluta angusinnaanngilarput, taamaattumik atsipaagut tamatta qummut amoriarlugit tassa sulilluta aallartittariaqarpugut. Angusassaq qaninnerutinniarutsigu aamma oqinnerutinniarutsigu soorunami assoroqqaarluta angusarparput soorlu uagut inuusuttuaraangatta ila ilinniarnerput naammassigatsigu anguniakkat assigiinngitsut anguniarutsigit assoroqqaartarpugut aamma taamaappoq. Massakkut assoroorutta angusassagut angussaqqaarpagut taamaattumik tamatta ataatsikkut kivitseqatigiikkutta politikeriugutta politikeriunngikkutta inuusuttuugutta utoqqaaguttalu ataatsimoorutta taanna qularnanngitsumik anguniagaq uagut naatsorsuutigisatsinninngaanniit qaninnerujorujussuussooq. Taanna uanga upperilluinnaqqinnaarpara. Naggataata tungaatigut tassa ulloq Namminersulerfik Nunatta Oqaluttuarisaanerani pingaarutilik. Ullaarli illoqarfik assukkersorsimavoq. Inuit assuarput. Maangalu aamma Katuamut qaaqqusat suli ingasariaannarlutik assuarput. Nereqatigiinnermut peqataavutit. Tamanna qanoq misigaajuk? Nuanneqaaq, assorujussuaq nuannerpoq. Aamma ilisarisimasat qangarsuarlu takuneqanngisat naapiortorlugit assigiinngitsorpassuillu aamma namminersorneq pillugu isumaliaqatigiissitarsuarmi ilaasortaaqatigisimasat ilaatigut ilaasortaajunnarnikut uattulli naapeqqillugit nuanneqaaq. Tamakkorpassuit misigalugit oqaloqatigiinnerit, unnussiuaaqatigiinnerit assorsuaq nuannerpoq. Taamaattumik ulloq taamannak puiunaat naanissaa aamma uannut annertoorujussuarmik isumaqarpoq. Tassa ilinnut tunniussaqarfiuvoq aamma? Ilaana, tamatsinnut tunniussaqarfigisariaqarpoq ilumoqqinnaaq, suu. Per Rosing Petersen, qujanaq oqaloqatigisinnaagakkit namminersornermullu nalliuttorsiorluarnissannik inuiattut ullorsiornitsinnilu pilluarit. Qujanaq illillu, ilissittaarlu tamassi. Qujanaq. Aap, tassa taamaalillunga maani qaaqqusat ilaat oqaloqatigivara Per Rosing Petersen maani qaaqqusanut pingaarnernut ilaasoq. Tassa oqaatigisinnaavara maannakkut qamani filmertarfimmi imaluunniit isiginnaartitsisarfimmi aamma piareersaasoqarmat, tassa taqqamani operamik tusarnaartitsinissat qanittukkut ingerlanneqartussat piareeringajalerunnaarsipput. Neriuppugut tamanna qanittukkut tusarsinnaassallutigu. Qaaqqusat kingulaqartoreerlutik immaqa tusarnaariarnissaminnut piareeringajalerunnaarsipput. Neriutigaaralu tassa qanittukkut tamanna pisinnaassasoq. Tassa iluatsillugu aamma oqaatigisinnaavara maani illup iluaniippugut. Sila aamma ilanngutilaartariaqarparput, taqqama suli sila nuannerpoq. Aamma siallilinngilaq, naak ilimasaarutaareernikuugaluartoq. Taamaammat ulloq tunissutitut illuni atorluarneqarpoq. Maannakkut maani nikorfaqatiga